It's so hard, got you going delirious. Why you so serious? Nothing puts fear in us. Oh, yeah, I see you slumped up. I got your mama tearing up. Killers coming, call me sticky one. Are you really that type? Are you really that one? Come on, man, don't play with a gun. Wesh la Mifa, j'espère que vous allez bien. Bienvenue pour cette deuxième édition de Freestyle Day. La première qui, je rappelle, avait été gagnée par Treno, qui a été remis en jeu par des Argentins. D'ailleurs, je remercie les deux personnes, donc Jalel Kateb et Toby Eldela Mascara ou qui est argentin, pour m'avoir donné des freestyles à faire. Enfin voilà. Et je remercie aussi les 6 personnes qui ont répondu en moins de 24 heures au freestyle qu'ils souhaitaient mettre en jeu contre Treno. Donc j'espère que ce sera une super battle et qu'il y aura une énorme guerre sur les sondages. Alors n'oubliez pas, vous pouvez aussi partager la vidéo, vous pouvez demander à des gens d'aller voter. C'est ça le but, la Mifa, c'est de voir une guerre sans merci et de savoir qui le remportera à la fin de ce game. Donc, à savoir que la première vidéo comptabilise 119 vues. Ils avaient joué le jeu et tout ce qui s'ensuit, ce qui n'est vraiment pas mal pour une petite page comme la nôtre, la Mifa, qui comptabilise 2080 abonnés à l'heure actuelle. Donc enfin voilà. Donc le freestyle qui a été choisi, c'est Super Saiyan Freestyle, qui est sorti il y a 6 mois de ça, qui comptabilise 4 600 000 vues. Donc c'est parti la Mifa, go. ظلموني ظلموك احفظ ظلمي بالك ابوك ماشيين ورنا ربطنا السوق داتو الكاشيا اللي محروق ستة في الكافينا بصدوق لقيت الملح يا وليد امك دليناكم يا ملوك شبيك لبيك كيما تحب نجوك I'm a boss واش خو إيشي لا بوندا كلام مسموم على الآلا كوندا لا صون تخلط لا ميردا دير العز أوروكا بابوندا كلو مدغلو مزطولو معزولو ما نحلو ما نزولو ما نطيح بهبو لدري قولو بدرو نحشيلو القرون أتو لدفنساس لا صون بوم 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 جا كانون لهب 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 على الكانون كلام تقيل عالشعر الملحون بوس لي داو عبد آمون خاطيك الشي على شد وشي ميسر واحي شانيل جوتشي عامين ني جي ديرو راينا هاد لاموتشيوا I'm a boss سوبر ساينس انا نديرلك بوز يسكن فيك يجيني من البوس وجهك ما يقضيش كلامك مسوس انت بالضروات تجيب اغوش ساز لاكانو شطح لجنون فوق بيانو نرمى تطفش على هيجا فولكانو فك الكرفات دوك لي خالي ظلموني ظلموك احفظ ظلمي بالك ابوك ماشيين ورنا ربطنا السوق داتو الكاشيا اللي محروق ستة في الكافينا بصدوق لقيت الملح يا وليد امك دليناكم يا ملوك شبيك لبيك كيما تحب نجوك فتح لو باتولوس سقلا الله بوش هيد مطفوق الدايشة من خلاص كارتوش الو شيري تحبي تجواك باش تحبيني تحبي لي يديك فورسي ويدي سيني تحبي المارس اودي ولومبرغيني في الشيراتون راي السهرة بميني سمحتي في بوعلم عشقتي في دافينتي ديسينا لك ليا ماشي كيما بغيتي انتي واشي لمكة العريضة مدفقة وتريحي بالسيدة واشي لمكة العريضة مدفقة وتريحي بالسيدة على حسب زين ماماك غير دراهم باباك فختي لرباك ومونطيتي دوباك بحري هاي تشق في ليطر حافظ لو ميرتا كوتينا في الزنقة عالسومي وش تهدر ما يغيظكش الحال كي يتنحقر ليفي تشري راح تندموه انا ما كنت باغي كلموه اليوم نحقق حلموه اخطف كي ضبي من دار اموه ظلموني ظلموك احفظ ظلمي بالك ابوك ماشيين ورنا ربطنا السوق داتو الكاشيا اللي محروق ستة في الكافينا بصدوق
لقيت الملح يا وليد امك انا ما عنديش فيسبوك غدوة رجليك اللي كيدوك سبنيوليا دوقي الحار حتى تعوجي وإلا خطبوك غير تزوجي Il y a de la prestance, ça kick et ça aboie aussi la MIFA. Donc on va passer au deuxième freestyle là avec Treno. Donc celui-là, comme je rappelle, qui a gagné la première session, la première édition de Freestyle Day. Donc le son s'intitule c'est BZRP Freestyle Session 6 la MIFA. Donc c'est parti. Alors elle comptabilise 116 millions de vues, 1 800 000 likes. Et donc c'est parti, go. Yo, es el Trueno padre con el Visa. Ey, yo, ponen rey y empieza la sesión. Sueno mejor cuando agarra el micrófono. Yo soy Chino Maidana, soy un campeón sin cinturón. Si te metes en el mar, cuidado con el tiburón. Estoy muy lejos de casa, pero cerca del millón. Todos esos rappers hablan, pero ¿quién carajo son? Hijos de mil putas, ¿cuánto escribieron la canción? No sé si tienen razón, no sé si son mi son. No sé si tienen voces, sabes quiénes son. Yo nunca lo vi, no te ven ahí, manito, sabes que yo lo hago así. Yo soy un perro, vos sos un wannabe, yo lo hago así, gano porque sí, porque tengo flow, porque tengo free, porque tengo hit, porque tengo mil de ideas para matar un hill, pero con rimas y con skills, para darle en la face, darle de nuevo y poner play. Oh my god, haciendo todo lo que quiero adentro del game. Mi hermano y me dan replay, como digo yo, what you gonna say? Esos rappers son todo ninja jodiendo con el sensei, no creo que puedan, estoy arriba en la vereda, hey, cuando y donde quieras, flow que agarra y pega, soy el estratega, esta rima es maestra y por eso llega. Por eso mírate de fenestra haciendo todo lo que quiera. Siempre estoy tranquilo, siempre estoy fresco, haciendo flow en el vinilo, me lo merezco. Cuando me buscan mi flow, desaparezco. Así que solamente yo permanezco en la cultura hace unos años. Por eso que ahora quiero dejar toda la batalla, pero lo sigo haciendo porque solamente mi ego lo pide y todas mis agallas. Mis rimas no fallan, puta, solamente me parece que vos eres la mantarraya. Yo soy un tiburón, tengo el estímulo, aunque en un cinturón fallan todos esos raperos, ey, se me quedan en cero. Piensan que True no se traba, pero la rompe porque empieza de nuevo. Flow real, no soy un mamá huevo, yo sé que no soy nuevo. Tienen demasiado facho para querer ser gacho, todavía no son huevos. Se me rompieron todas las gallinas, yo lo mando directo para la cocina. Mi flow y te mata, sé que te asesina. Soy experto en tirar rimas, en hacer todo lo que quiera, maniga. Seguro que me oda hasta mi vecina por toda la música que pongo encima. Mi flow en serio, papi, estoy hasta China. O en el Japón, no sé más bro. A veces no modulo, a veces juro ser el mejor de todos, pero me doy cuenta que no, porque supero todo lo que antes ya me pasó. Soy el primero en hacer la que casó todo el mundo entero cuando empecé a rapear yo. Así que no me digas what you want, que pasó, que lo hago muy bien, mi negro, el tren se te pasó. En la última estación, mi negro, yo sí tengo el don. Lo hago tranquilo porque tengo flow y porque lo hago en la base, porque tengo toda clase, porque tiro los mensajes, porque tú no lo haces, porque tu rap se deshace. Acelera a la primera o a la segunda, no sé en dónde está, pero sé que tú no te da una tunda. Estamos haciendo music si mi flow tiene la funda. ¿Acaso somos guachos de calle? No te no confunda. Alors donc la MIFA pour cette deuxième édition de Freestyle Day, alors je vais pas vous leurrer que quand Treno il a commencé à kicker, je me suis dit, bon les deux ils sont un peu pareils et tout ce qui s'ensuit, mais mon jugement il a changé à 1,40. Et pourquoi? Alors je vais vous expliquer. Treno il kick en douceur, calmement, voilà, il envoie ses lyrics et tout ce qui s'ensuit, ce qui me fait penser quand même à Didin Canon 16 dans Super Saiyan. Didin Canon 16, on l'a déjà vu kicker beaucoup plus vite dans Black Knight, Kazawiya ou Codeine.
Enfin là, il kickait beaucoup plus vite, il était acharné, tout ce qui s'ensuit. Dans Super Saiyan, il kick, mais en douceur, tranquillement, calmement. Trueno, il commence comme Didine Canon 16, il kick en douceur, tranquillement, calmement, mais à 1 minute 40. Et c'est là où pour moi tout a changé dans ma façon de voir les choses. À 1 minute 40, il commence à kicker beaucoup plus vite. Et même on l'entend au bout d'un moment, il commence à reprendre sa respiration à 1,50 si je ne me trompe pas. Et c'est ça où je me suis dit, ah là il a mis le feu. C'est-à-dire qu'il était sur un kickage assez doux pour à 1,40 tout dévaler, tout augmenter la vitesse de son kickage. Et ça m'a fait kiffer en fait. Et c'est ça que j'aime bien dans un freestyle, c'est de voir une personne qui kick encore plus vite que ça, tu vois. Et enfin voilà la MIFA. Moi, c'est pour ça que pour ce freestyle day, je dirais que ouais, Trueno il a pris l'avantage par rapport à ça. Après, c'est à vous de décider. Donc, il y a le sondage, la MIFA. Donc, je dis bon courage aux deux rappeurs en question. Et c'est tout pour ce freestyle day, la MIFA. Je vous dis tchuss, à la prochaine pour une nouvelle vidéo réaction. Act so tough, but afraid when it come. When it pops off, you the first one to run. You ain't got no brothers, you ain't got no love. What you gonna do when the boys are the dumb?